Ole thliru te ka channel ka lo lom le vek chawa Argentina le Egypt in tum cho bawru ka so sang khop maya affair lo Argentina chakdan ka affair lo tin midam takin an sui sel na sa ne first half lama hianen Argentina hianen LJP an ne lo na sa khop maya first half chung ringot poin goal ni an khunga Argentina tan chan som to do lo mo ti lion second half lama hianin Argentina he aron chebon khop maya Egypt lam hianen minisom panga khan Ibrahim goal mangin first half chung khan goal an khunga ti chuanin second half fa jikon minisom ruk pasari na ron khung le a ti chuanin second half lama hianin aron chebon hlom khop maya Argentina lam he minisom sari pakwa si Romero aron khunga ti chuanin minisom ret pathumna Lionel Messi an aron khung le a hun top don lama hianin Fernandez an minisom khwa plus minute thuma a pet goal lene heyan vane na pakhadania hun top dona pe goal he sala kha an pet thluanga soi thom kha tam khop maya sala kha Argentina player laka khanen avain chui thlu kha angzo ka ne he thil chung chang hian Egypt coach po alung oi lo hle a World Cup hi en chun zom tum lo thu te po soi chuak hiala ne jiko Egypt lampang player khanen goal ne khunga amaro chu goal khat khung khan lo pom saklo ni mela World Cup trophy hi Argentina an choi don tin soi chok hiala ne FIFA .19 soi choka he thil chung chang hian Egypt ram player sala po atong choka Messi po tong chok boka engen soi ti te kan en ho don ne sala chon thian soi choka Refree chung chang ka soi ngam lo achan cho soi la ka boi pha don sia thutluk na zong kan ta na poi zong zelen ti thluk ania World Cup match poimo emema ani le ngala tin soi ne Messi an tian an zona chan sakane soi zui le tham Argentina le Egypt match reporter Egypt player te khan game kha roman lokane antia engei dan tin Messi he zota Lionel Messi affair view zokane thilthing khata phai chuan Refree thutluk na awang khan ka thinrim ma se kanin khel kha le lam tan po in khel fer takane jami karaher Egypt goal an pom lo chung chang chiang taka ka sai do chu team dang laka goal ni se pomaniang Premier League emo La Liga emo Series A emo poni se gola an pom ve kang he tournament a hian thil fel hel chu om chiang ane Ibrahimovic an tian chang via FIFA in Argentina tu sak bi karang he ka sha thiam lo dan ang thlapa an goal thun kha pomsak an nilawa tin World Cup a game som pania penalty voi riat an lo chuak to boka chet thema har le ne Thierry Henry chun kho enga football hian rokato kani bermai Argentina hian player thatak tak an nei ma se chakha an phulo Refree thuthluk na khan engkim ati danglam ta vekane khain khel enkol tu te kha share ding an ni tong tin soi ne Thierry Henry hian Egypt player jiko an tian soi chok nge hiya Argentina te kha Colomboya he tournament he roman lokane thildang engma an mo love Refree kha affair lawane affair law tin sai ne eng putuni sela enkol tu lo thil saya hete in khel lo vil tu te he uluk taken in khel chung bo ro khe TV atangin an lo en uluka an lo vil renga chu wawin player ho ral khada tanga lo en kha khami ai khanen an ni chonin uluk takin TV atangin focus nen an lo clear dona he thil chung chang a hianin Egypt lamtran an tam khop maya achan chu affair lo tian tamane Ronaldo fans te lungoi lawa Ronaldo thlak ta ka wangin Egypt lama hianin an tron sop tela kan so lo mai theine kei chuanin tan lam kan nei lawa Argentina lo thla puni se thunai tu te lam thuthluk na nia kanga yanga kapum mayang Egypt lam lo chakta puni se kei chuan Colombia wang achak phuan chak nia kanga yanga an chak dana hian Argentina hi alo fer lo view te pon mai theine Argentina hi an chak lo to khop maya an tan World Cup hi atop trep tila kan soi sol om lawe khun top don lama an player pakhat khanin aron pet gola kha an ni tan vaneina ani phata ne Messi hian a zonin World Cup match kwa gola thunta gol khathe Australia kumsani somni pani World Cup khanin alo thun to ne hei hi round of 16 ane chuanin gol khat dang he Netherlands lakania kumsani somni pani quarter final a khane ne
ti chuan goal khat dang he Croatia lakania kumsang ni som ni pani semi final ane hemi trum hian assist ane nge bokane ti chuan in final a kumsang ni som ni pani World Cup final a khanen goal ni khung boka penalty le goal khat pa ngai khung bokane ti chuan in kumin World Cup a match ma saber Algeria laka goal thuma thunane ti chuan an match ni na hian Austrian tuma ta po hian goal ni khunga penalty mi sawangin hat-trick a siam lo zokane round of 32 a hianin Cape Verde laka hianin goal khala khung bokane ti chuanin nizan dar kole chan via Egypt ne nine tum khanen goal khat a khung le boka assist nei bokane football player zinga assist nga berle World Cup a goal khung number aroni tani ashiten nena han chang chia cho Messi po ai sum zo lawa ami tuite potla hialane achan cho trapuina thamane ya mi tuiti thlang thamane an chak to don lomo ti lain hun top dona vane nan tong bulawa mani ram mangai tang kha choin han trapui lo kha cho harve do torne Egypt head coach ti hian ran tong chuaka Refree ne na khan ti hian thil thleng kha affair lo thu ka shila Argentina khan chakan phulo kan rama ka hole nuwa po World Cup match he pakhat ma ken zui lawang achan cho he competition a hian dik nayen ro real lo tian sai ne Messi he World Cup king ani rokot maya FIFA World Cup chanchina gol khung tamber gol somni pakhat khung to ne hi World Cup to zonga a gol khung za ta ne FIFA World Cup chanchina assist nga berani bokane assist he pakwalai ni to bokane ti chuanen FIFA World Cup chanchina gol thok chok tamberane omzia cho assist le a gol zong kha somthum lai thleng to ti na ne FIFA World Cup chanchina game khel tamber ani bokane World Cup to zonga hianen game som thuma khelling to ne FIFA World Cup golden ball pani dong thayom chuna ne FIFA World Cup winner ne kumsani somni pani khanen Egypt ram goalkeeper po he acha khop maya voithum lai lo safe ne ang goalkeeper meng hi Mustafa ne a Leo Messi penalty adanga Mac Allister ball to adanga Julian Alvarez shoot adang bokane an ball shoot thatak tak te kha alo dang thai thlat mai ne goalkeeper thave tak chone reporter in ti hian azota Messi hena engwanga imit tui kha thlang nge ni Messi chon thiana changa ne ka tra chan cho penalty ka hla awang khan ka lung hnur emema ka khung ngei tura ka ngei lain khatenga ka hla le lo mai kha poi ka ten game dang lam na hun tha thlen the na ka bo pel le kha poi ka te ne amai ro cho penalty hla goal ni lai kan phur to nu po draw na goal kan khung thei le a topa ne na kan chang thei kha kalom emema ka mit tui ka dang zo lo ne tina soi ne he team hian kalzela phua player te impact na le hoisian na hi afakom emem bokane tuna la ho thei kan ni lawa kan laka rin na ngat to mitam takte ta na ne na kan chan kha thola ne tina soi ne Messi hian hei en lok tai la athil ron soi dik na chen pom mai theya theng khan ne dan thoni lo mai thei boka chiar lok tai la Argentina le Egypt round of 16 khela 3-2 Argentina in ne na an chan chung changa in nil theina thil thlenga kan hriat ma sakatan Messi telna le Cristiano telna thil thleng hi chuan soizui a lo zol thlen khata thil thleng Mohamed Salah penalty area a thluk chung changa fall back ani lo le penalty a lo chhual lo na kha FIFA law som panina le law pangana var manga thuthluk na siamane var replay an en lo kha lo ti man mo so kan soizel don Salah laka hian thil thleng poimo pani oma hemi chung changa FIFA dan an man dan chu hetiang hiane penalty area thluk chung chang no penalty decision in khel top don lam minusum ko pani na vela mo Salah kha dinglam sir tangen Argentina penalty area chunga tlan lota Julian Alvarez an bola lo chua a chu sak noin a thloni kha khata Refree penalty apek lo chan kha hetiang hiane FIFA law som pani na false and misconduct manga enania hedana hian ball chu tuin ball a khoi ma sa ania physical contact om kha fault link khop film khor lo le roval tukani lo chuan fall back ani ngai lo hemi mang hian Refree khan Alvarez an dana bo chet angai lova fall aham lawane follow pangana the Refree and VAR Refree in fall emo penalty emo ani lo thu athuthluk na asiam to noyen VAR official te khan
Thudik lo lian tham le chen na ro walu tuk clear and obvious error pawmloh wangin match refree thutluk na kha an thlop zui ta bokane var replay an en ve hlei nem ti anom theya an en ve lo nge ya an en lo chan cho var official lamen match official lam thutluk na dik lo omlowa an shet wangane match official tele var official ta hi ain be pobreng ane Egypt lam ti goal pawmloh tak le Argentina lam complain anga var thutluk na an en chung changa khachuan hetiang hi thilni dana in thong second half tran no mid somnga pret na mosala pasatangin Mustafa Ziko chuan goal thuna le lamen an complain angin var ron ania goal kha pum ani lo zui ta bokane hi chan cho Egypt counter attack tran ma khan an midfielder Marwan Antian Argentina defender Lisandro Martinez alo titlo fall ma sangai ni te varin amu chu awangane goal main fall omani chuan FIFA law of the game protocol angin goal kha pom the ni lo tin FIFA dan shol mangin tihan diktakin aron sei choka hei mi tam takin an pawmloh mai theya amaro chu hei FIFA dan diktakania Google ate posar sola hetiang hinin aron jek tho donane eng pochuni sela Messi te lam tran lutuk wangani lawa e chuan tu ma tran bi kanai lawa FIFA dan aron tar chho koron cher sak me ne ole clear tu te khati chin jong khani phote se